koma. Nei, er ekki þorrablót eða? Nei, ég má ekki gera því. Ég að fara að gera allt annað. Telja bíla í allan dag, það veitir ekki að það umferðin alltaf aukast. Ég að fara að telja bíla. Ég má ekki gera þessu. Ok. Ok. Bye. Þorrablót? Nei, ég má ekki til að því. Hvað heldur Elías að segja? Nei, er það ok. Þorrablót? Eyrlandi? Ég má ekki til að því það. Ég að fara með þegjan í sleða þenni. Það, þú skoðu snjóður hérna með þeir? Það ekki lengi sem að það. Þeir hljóta nú að retta þessu þessi draugar hérna, ég má ekki til þessu. Heyrðu þér. Já, sko, já, ég var eftir að baka bolludagsbólurnar og svo öskudagur og það að dressa krakkarnu og svo hérna, það skíðaferðalag og ég var eftir að plana líka hérna skólaferðalag í vor en Heyrðu, já, við verðum bara að gera þetta, einhvern veginn Já, líka bara eftir að fara út að hlaupa Ég bara heyri ég þar eftir Ok, já, bye Halló, hvað Þorrablót núna? Já, ég reyndar upptekinn, ég að leita hundinum. En já, já, allt í lagi. Ég hringi kalla. Bítur, bítur. Halló, Þorrablót. Ég búin að stengja hjá því helviti. Ætlar þau ekki að koma nálatum? Ég græti einhverju saman. Allt í lagi.